Akhaku GPS Primary School Akhaku tu 2010 pra government pra taking over kurise. Aro iman bhal pra running kuri ahi kena 2023 te hoile tu state government pra teacher ekta bi dia nai. To student iman ase. Itia itu Akhaku Primary School te puribole manu iman bacha khan ase aro teacher ekta bi dia nai. To bacha itu khan tu kot puribole dibo? Aro baba ama iman bacha laga baba ama khan tu bacha khan school te pathabo napara pra bishi kandi ase. To Akhaku te baha khan baba ama khan tu jodi state government pra action loa nai koile tu ami khan Akhaku te baha khan baba ama khan itu bacha khan sob loi kena strike kuri kena Zunheboto DC office pungchibo koi kena. Apni sob ke good morning. Aji phujor la khobor hudibo pola ase. Apni khan etu la video te ki koise hunishe, etu la opor te details koi di ase. Khobor sob te janibo pari ase, etu tu le Zunheboto district bhitor te Akhaku koina ekta bosti thakia, tate government primary school khali ekta hi thakishe koa ase, aro ekta hi ase ena koa ase. Hoile bi etu sal pura ekta bi teacher dia nai koa ase, ekta bi teacher nai. Etu nimite almost 50 students khan nishina thaki khan tu hoile study kuribole naparina dukh pai ase ena koa ase. Etu nimite tahan pra Nagaland government aro DOSE, Department of School Education logote tahan la awaz hunai dibole etu video bana tu janibo pari ase. Khobor hisab te janibo pari ase. Etu la video te kotha koa manu tu hoile Akhaku laga HGB aro School Management Committee laga chairman ase koi Vikheho Chopi koina. Tai koise koa ase, etu tahan pra video bana tu last option, alag rasta, alag tarika nathakia nimite etu banaishe ena koise koa ase. Tai pra koa laga hisab te etu government primary school te till 2022 koa ase. Ja sal tak khali ekta hi teacher thakishe koa ase. Tu ekta teacher pra tu almost 50 students khan nishina handle kuribo napare. Etu nimite village council pra kunba teacher tai ke modot kura manu rakhishe koa ase, 3000 nishina tangha tu le khilai kena. Hoile bi etu bar kunu mohan Nagaland election thakishe, etu laga age te ekta teacher thakia, etu ke bi aro tai laga post mili kena transferred kuri dishe koa ase. Aro SMC, village council etu khan logote bi NOC nimite bi etu transfer kuribole no objection certificate nimite bi approach kuria nai ena koa ase. Etu nishina hi etu teacher ekta thakia bi post bi harai jaishe ena tai koishe koa ase. Tai koishe koa ase, beshi bar state government logote appeal kuria laga bawajud ekta bi teacher thali dia nai, ani dia nai, aru etu pura sal ena adha sal tu par hoi jaise, etu nishina ahi ase ena koa ase. Aru tai para etu bi koishe koa ase, tai la bosti para tu hoile SDEO Aghunato, etu SDEO Aghunato bhitor te ahibo. Tai logote bi at least duita teachers ekla bi dibi eneka bi request kurishe koa ase. Aru Eastern Sumi Students Union logote bi modot mangishe koa ase, etu tai la problem highlight kuribole te. Hoile bi concern department para itia tak eku tahan ke jawab dia nai aru tahan para koa laga tu hoile mani dia nai koa ase. Etu nimite baba ama khan almost 50 nishina student laga baba ama khan tu bishi mon dukh kurina tahan la bacha khan la future nimite mon chinta kurina etu HGB logote tu hoile ekta nahoile ekta kiba tu kuribi ena koi thakia nimite upai nai, alag rasta nai koina etu video tu hoile banaishe ena koa ase. Aro tai koishe koa ase, etu bosti te thakia baba ama khan para tu hoile dusra jaga te pathabo napare, tahan la bacha tu town khan alag cities khan te pathabo napare, etu poisa nathakia nimite. To khali etu hi ekta school ase, ekta hi teacher thakishe, etu teacher post bi lui jai dishe, etia kineka hobo? Etu nishina baba ama khan bishi mon chinta hoina eneka thakia tahan para department khan logote aro government logote tahan la dukh punjai dibole eneka video bana tu dikhibo pari ase. Etu ekta Akhaku Zunheboto district la kotha koa ase. Hoile bi mohan Nagaland te bishi jaga te etu nishina ase. Hoile bi awaz na olai. Nagoi etu nimite najane. Etu para etu nishina thakishe koile sob jaga te para ena awaz olabole bishi zarurat ase. Nagaland la government aro DOSE, Department of School Education khan para eneka 6 moina, Ekta bi teacher nathaki di kena, narakhi di kena eneka public khan ke dukh pabole dia aro student khan laga future bia kuri dia, etu tu unfair ase. Ekdam etu tu hoile nahoa laga ase. Aro etu nishina tu ketia bi nakuribo lage. Moikhan biswas kuri ase, jaldi hi etu tahan ki koa ase, etu ke huni dibo koina. The Nagaland Rural Development Department pra tu hoile four member departmental inquiry committee olaishe koa ase. Kuntu PMAY-G housing loan moikhan sob pra kuntu jane, etu bitor te poisa misuse kurishe, jor kuri khaishe koina koishe. Etu la opor te sabole eneka committee tu hoile olaishe eneka koi ase. Within 30 days, ek mahina bitor te pra etu inquiry kurina tahan la report tu submit kuribole nimite koishe koa ase. Koa nishina, the Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization khan pra tu hoile June 8 te allege kurishe, PMAY-G laga scheme te financial scam hoi ase koina, poisa chor kurina kha ase public khan laga, aro misuse kuri ase koina. To tahan pra special investigation team olai kena etu la matter te investigate kuribole dibi koishe. Hoile bi poila etu RD department khan pra tu hoile departmental inquiry committee olaishe koa ase. Tahan pra ki report dibole ase, etu moikhan age te jani jabo. Etu organization khan pra koishe, PMAY-G laga 21,748 beneficiaries khan laga 74 crore 73 lakh 7,700 nishina poisa tu hoile purana laga RD department director aro alag officials khan pra poisa tu hoile chor kuri khaina ase, na hoile misuse kurina ase koina, aro etia laga RD director pra etu khan ke protect kuri ase ena bi allege kurishe. RD department khan pra tu hoile etu June 15 te clarification dina koishe, tahan pra etu nishina chor kuri kha nai, misuse kura nai, aro etu khan pra tu hoile bishi bhal pra research na kurina ena bodnam khilabole koshis kuri ase ena koishe. Etu sob tu etu report aha piche te jani jabo. Aro etu laga organization khan pra tu hoile etu report ke tahan satisfy hobo na nai, age te step lobole ase na nai, etu sob tu moikhan ek mahina piche te janibo. Etu tu bishi kopal bia hua mon dukh la ekta khobor hunibole pari ase. Asol tu July 9 sham phale hoishe koa ase. Tsesema Kohima te ase koa ase. Ekjon 5 saal laga maiki bacha ke unidentified individual koa ase, kun ase najane koa ase, ena pra tai ke galat kam kuri di kena etu nala nishina ena te jagam bi pai kena eneka chari di kena ase, phelai di kena ase ena koa ase. Etu tu hoile Yimkhiung Union Kohima khan pra press release dia la hisab te janibo pari ase. Etu la report te tu hoile rape koina likhina nai, sexually assault koina likhina ase. Etu tu hoile eneka dusra ekta party pra kotha kotha maiki victim pra manjur nathaki kena mota pra jabardasti kurina tai la private parts khan te choi dia, na hoile tai la gao te choi dia, tai ke diktar dia, etu ke koa ase, etu nishina kura la koa ase. Etu victim laga neighbors, tahan etu ghor osor manu khan pra tu hoile tai bishi critical condition te pra dikhi jabo ase, bishi bia pra eneka jam pai na thakia, ena hoi na thakia tu dikhi na police logote report dishe koa ase, aro tai laga parents khan logote bi, aro Naga Hospital Authority Kohima te pra etu treatment tu hoile lui ase ena koa ase. Etu unidentified manu kun pra galat kurishe, etu laga against te FIR North Police Station Kohima te dhalishe ena koa ase. Etu same din te pra, aro police pra etu la opor te investigation lui ase eneka koi ase. YUK khan pra etu nishina laga act ke ekdam khushi napai na condemn kuri ase, aro law enforcing agencies khan logote bi urge kuri ase, etu galat kura manu ke dhuribi aro victim aro family ke justice nyai dibole dibi ena koa ase. The Ao Students Conference khan pra jakali July 12 te DEO Mokokchung District bhitor te kiman proxy teachers khan ase, etu khan sob ke etu tahan la kam tu chari dibi koa ase. Immediately etu activities tu charibi ena koa ase. Tahan pra koa ase, etu nishina proxy teacher rakhia pra tu school laga progress te bi effect kure aro student khan la learning process te bi effect kure ena koa ase. Etu nimite tahan pra SMC aro SMDC khan logote bi etu khan la opor te bhal pra sabole nimite koa ase. Aro teacher khan kun khan tu hoile proxy teacher rakhi ase, tahan laga jurisdiction bhitor te etu khan ke bi immediately etu nishina te pra dur thakibole, na hoile etu nishina nakuribole chari dibole nimite koa ase. State government pra etu proxy teacher narakhibi koa laga bawajud bi bishi government laga schools khan te proxy teacher pra hi bhorta ase eneka tahan pra koa ase. Moikhan Nagaland government pra jakali Tambi Aviation Private Limited logote MOU notun sign kurishe ena koa ase. Etu moikhan Nagaland te chopper service tu hoile aro etu extend kuribole nimite MOU sign kurishe koa ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra jakali July 12 te Dimapur Airport te para renew helicopter service tu hoile flag off kuri dishe, khuli dishe eneka koi ase. Tai koishe koi ase, etu chopper tu hoile bishi zarurat ase, specially cheap bi ase, poisa bi komti ase, aro etu nishina emergency ki time te bi bishi kam ahe, bishi bhal ase eneka koishe koi ase. General Manager Nagaland State Transport Shikaho P Yepthomi para koishe koi ase, moikhan Nagaland te chopper service tu hoile poila 1988 te introduce kuri kena ase koi. Hoile bi February 1989 te ekta crash kura piche te etu discontinue kuri jabo ase. Najula hoi jaise. Etu piche te 2007 te hi etia moikhan laga Chief Minister Neiphiu Rio laga initiative te para etu aro shuru kurise eneka koi dishe koi ase. Noklak DC para tu hoile ajikali barish girna pani dangor hoina ahe, mati pathor khan gire, rasta khan loi jai. Ena time te public khan ke bishi hushar kuribole nimite koi ase aro khatra thakia laga jaga khan te bishi hushar kuribole koi ase. Konyak Union khan para tu hoile koi ase, tahan para tu hoile UCC ke against ase ena koi ase, aro ki laga circumstances te, ki laga halat te para hoile bi UCC tu Nagaland te tu implement kuribole nadibo eneka koi ase. Khobor hisab te koi ase, the United Naga Council khan para tu hoile Kuki-Zo community khan logote ekta Naga family laga July 25th, 2023 te Manipur la Kangpokpi district te ghor cholai na phelai dishe koi ase. Etu tu hoile aro 20 lakh laga dam nishina para aro banai dibi ena koishe koi ase. Tahan para koi ase intentionally jani jani kena etu Naga manu laga, Naga laga etu ghor ase koina jani kena cholai dishe ena koi ase. Etu nimite etu banai dibole nimite koishe koi ase aro banai dibole bi koishe eneka koi ase. Thunga phuke etu smoke kura tu hoile moikhan la gaon nimite bia ase koa tu moikhan sob manu jane ase, cancer bemar, alag alag bemar lage. Hoile bi specially maiki khan nimite ekta study kura hisab te janibole parishe ena koi ase. Etu bishi khatra ase ena koi ase. Etu 100% hoi eneka nohoi. Hoile bi etu nishina smoking kura para miscarriage hua, bacha thaka time te smoke kura para bacha giri ja, nahoile jaldi bacha pabole time napunchi kena etu jaldi bacha pa, blood pressure aro alag alag etu pregnancies laga related effect hoi koi ase smoking kura para. Etu nimite maiki khan nimite eneka thunga phukia tu phelai le hi bishi bhal ase eneka ekta notun study hisab te janibo parishe koi ase. Aji bujur la khobor eman ena thakishe, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.